Di saat kita susah, dia tidak membantu. Di saat kita yang senang, kita mesti membantu kepada orang yang susah, walaupun dahulu dia tidak membantu kepada kita. Karena kita tidak diperintahkan membalas orang lain dengan kejahatan, walaupun orang itu melakukan kejahatan kepada kita. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman demikian, memerintahkan kepada nabinya, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil musyrikin wa'arid anil jahilin. Ambillah sifat maaf, perintahkan orang lain berbuat kebaikan, dan berpalinglah kamu dari orang-orang bodoh. Ada 3 didikan Allah kepada Nabi. Yang pertama, ambil maaf. Ketika ayat ini turun kepada baginda Rasulullah, Nabi bertanya kepada Jibril, wahai Jibril, apa maksudnya mengambil maaf? Kata Jibril mengatakan, biar saya tanya kepada Allah. Di sini kita dapat mengambil hikmah. Jibril ketika ditanya tentang satu soalan, dia kembali kepada Allah untuk mendapatkan jawaban, dan tidak berani menjawab kalau dia tidak mengetahui apa jawaban yang paling betul. Di sini kita mesti belajar dari akhlaknya Jibril. Kalau ditanya sesuatu dan kita tidak tahu, jangan memandai untuk menjawab. Salah dalam menjawab, katanya zallatul alim zallatul alam. Orang alim kalau tergelincir, alam akan tergelincir juga. Jibril mengatakan, biar saya tanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanya kepada Allah, apa maksudnya mengambil maaf? Dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberitahukan oleh Jibril kepada baginda Rasulullah. Apa mengambil maaf? Katanya, anta'fu amman zalamak, memaafkan orang yang zalim kepada kamu. Wa tu'ti man haramak, memberi kepada orang yang tak mau memberi kepada kamu. Wa tasil man qata'ak, dan menyambung hubungan kepada orang yang memutuskan hubungan dengan kamu. Jadi kalimat mengambil maaf itu diterjemahkan 3. Yang pertama adalah memaafkan orang zalim yang bersalah. Yang kedua, memberi kepada orang yang tidak memberi kepada kita. Yang ketiga adalah menyambung kepada orang yang memutuskan hubungannya dengan kita. Itu artinya mengambil maaf. Kita ambil yang pertama, yaitu anta'fu amman zalamak, memaafkan kepada orang yang zalim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memberikan kepada kita garis panduan menyikapi kepada orang yang bersalah. Allah itu sifatnya At-Tawwab, Maha menerima taubat, yakni menunggu orang yang bersalah untuk bertaubat kepada Allah. Manusia itu hendaklah mengambil sifat dari Allah. Kalau ada orang bersalah, bukan dimaki, bukan dicaci, bukan dilaknat, bukan diusir, tapi diberi ruang untuk dia insaf dan berubah. Barulah dia itu mengambil daripada sifat Allah At-Tawwab yang maha menerima taubat, atau Al-Afu yang maha memberi maaf. Unsur akhaka zaliman au madluman, tolonglah saudaramu yang zalim atau yang dizalimi. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau yang dizalimi ditolong itu wajar, tapi orang zalim ditolong bagaimana? Kata baginda Rasulullah, tamna'hu minadh-dhulm, kamu cegah dia daripada berbuat zalim, itu pertolongan kamu kepada orang yang zalim. Anta'fu amman zalamak, orang yang bersalah kepada orang lain yang dizalimi hendaklah memaafkan. Tapi orang yang zalim, jangan dia menganggap remeh perbuatan zalim, karena az-zulmu zulumatun yaumal qiyamah. Orang berbuat zalim kepada orang lain akan menanggung kezalimannya yang lebih berat nanti di hari kiamat. Hadirin dan hadirat,
Ada satu definisi daripada Nabi SAW orang yang bangkrut, yang bankrupt. Katanya siapa itu? Manil muflis? Ya baginda bersabda, atadruna manil muflis? Wahai sahabat, tahukah kamu apakah itu arti orang yang bangkrut? Katanya al-muflisu fina man laysa lahu dinar wala dirham. Orang yang bangkrut, orang yang tak punya duit. Kata baginda Rasulullah, bukan. Orang yang bangkrut adalah orang yang nanti di hari kiamat datang membawa pahala sembahyang, pahala puasa, pahala zakat. Ibadahnya dengan Allah bagus, sembahyangnya dijaga, puasanya pun juga begitu. Cuma masalahnya adalah perbuatan zalim kepada orang lain. Wa qad syatama hadza wa akhadha mala hadza wa safaka dama hadza fayu'ta hadza min hasanati wa hadza min hasanati. Orang yang tadi datang di hari kiamat membawa pahala salat, puasa dan lain sebagainya, permasalahannya dia mengambil harta si fulan. Dia memaki kepada si fulan. Dia menodai kehormatan si fulan. Dia membunuh kepada si fulan. Jadi perbuatan dengan orang tidak baik, walaupun perbuatan dengan Allah nampak dia beribadah. Maka orang yang dizalimi tadi, yang dicaci, yang dimaki, yang difitnah, diambil dosa-dosanya, diambil pahala orang yang zalim dikasih kepada orang yang dizalimi. Karena orang yang dizalimi menuntut nanti di akhirat, mana hak saya daripada orang zalim? Maka orang yang zalim itu tidak ada apa-apa yang akan diberikan kecuali pahalanya. Diambil pahalanya salat, pahala zakat, pahala puasa, dikasih sama orang yang dizalimi, yang dicaci, yang dimaki, yang diambil hartanya, yang dirampas, yang dirampok, yang difitnah, yang dihasuti. Maka kalau sudah habis pahala orang yang zalim ini, sementara kezalimannya belum habis, dosa orang yang dizalimi diambil dikasih kepada orang yang zalim, dan dia masuk neraka dengan dosanya orang lain. Dia tadi membawa pahala puasa, zakat, sembahyang, tapi perbuatan kepada orang lain zalim. Dengan demikian, orang yang dizalimi berusaha untuk memaafkan, orang yang zalim jangan terus-terus melakukan kezaliman, karena dia akan menanggung resiko yang besar nanti di hari kiamat kalau tidak insaf atau tidak dimaafkan. Yang kedua, arti mengambil maaf adalah wa tu'ti man haramak, memberi kepada orang yang tidak mahu memberi. Mungkin kita berhadapan dengan teman atau keluarga, di saat kita susah dia tidak membantu, di saat kita yang senang kita mesti membantu kepada orang yang susah walaupun dahulu dia tidak membantu kepada kita. Apa sebabnya? Karena kita tidak diperintahkan membalas orang lain dengan kejahatan walaupun orang itu melakukan kejahatan kepada kita. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dzu hazzin 'adzim. Tidak sama perbuatan yang baik dan yang tidak baik. Balaslah orang dengan yang terbaik. Nabi tidak memutuskan kepada sesiapa yang memutuskan hubungan dengan baginda Rasulullah. Laisal wasil bil mukafi. Bukanlah orang yang membalas silaturahim, adalah orang yang menyambung silaturahim. Walakinnal wasil man wasala man qata'ah. Orang yang menyambung tali silaturahim itu menyambung kepada orang yang memutuskan. Kalau ada keluarga yang memutuskan hubungan tali silaturahim, kita sambung kepada dia. Kalau ada keluarga yang tak mau ziarah, kita ziarah kepada dia. Kalau ada keluarga teman yang tidak mau memberi hadiah, kita kasih hadiah kepada dia. Baru itu namanya kita mengambil maaf dengan menyambung kepada orang yang memutuskan tali silaturahim kepada kita. Seorang sahabat Nabi datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ini ada keluarga. Saya berbuat baik kepada dia, dia berbuat jahat kepada saya. Setiap saya berbuat ihsan, dia membalas sebaliknya. Setiap saya melakukan hal yang positif, dia balas sebaliknya. Jadi bagaimana? Bolehkah saya itu tidak menyambung silaturahim dengan dia?" Kata baginda Rasulullah mengatakan, "Tidak,
kamu terus berbuat begitu kepada keluarga kamu, walaupun mereka berbuat demikian, kalau kamu terus berbuat demikian, kamu senantiasa berada dalam perlindungannya Allah, dan keluarga kamu yang tidak mahu menyambung tali silaturahim seakan-akan kamu lempar debu ke wajahnya. Artinya orang itu tidak punya malu. Khudil afwa, ambil maaf. Makna yang kedua adalah tasil man qata'ak, menyambung kepada orang yang memutuskan. Yang ketiga adalah wa tu'ti man haramak, memberi kepada orang yang tidak mahu memberi. Orang yang bakhil kepada kita di saat kita mampu, justru kita menjadi orang yang karim, membantu kepada dia. Dengan demikian baru kita akan memahami bagaimana akhlak Nabi yang dididik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengambil maaf dengan 3 maksud yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat bernama Fudhalah, sebelum masuk Islam dia sudah menyimpan pisau dalam jubahnya, menunggu peluang untuk menikam Nabi dari belakang. Kemudian kata baginda Rasulullah menoleh kepada Fudhalah, "Ya Fudhalah, apa yang kamu inginkan? Apa yang kamu bicara dalam hati?" Katanya Rasulullah, "Saya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala." Padahal ingin membunuh kepada Nabi, dia menyimpan sifat kebenciannya kepada Nabi. Sampailah pada akhirnya didoakan oleh Nabi, dipegang dadanya oleh Nabi, sehingga kebencian itu hilang daripada dadanya, berubah menjadi suka kepada Nabi, dan akhirnya menjadi orang yang setia dengan Nabi. Sikap Nabi kepada orang yang menginginkan kejahatan dan keburukan justru dibalas oleh Nabi SAW dengan ihsan. Itulah ciri khas kepada orang-orang yang beriman. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, majlis seperti ini adalah majlis untuk kita menghayati akhlak Nabi SAW. Ada 2 golongan orang yang dekat dengan Nabi. Yang pertama adalah orang yang banyak berselawat. Yang kedua adalah orang yang dia berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat adalah yang paling baik akhlaknya. Yang kedua adalah orang yang paling dekat dengan aku di hari kiamat aktsarukum alayya shalah, yang paling banyak bersalawat kepada aku. Mari kita ingin menghayati majlis Maulid Nabi Muhammad SAW di tempat yang dinamakan Sakinah ini, yang ianya bahagian daripada tentara yang diberikan oleh Allah kepada Nabi SAW pada perjalanan hijrahnya, diturunkan Sakinah, dan ianya merupakan sebagai satu ketenangan hubungan kita dengan Allah, melalui ketenangan hubungan kita dengan sesama makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Mari kita realisasikan misi Nabi SAW dengan 3 hal tadi. Yang pertama adalah memaafkan kepada sesiapa saja yang zalim, dan juga menyambung silaturahim kepada siapa yang memutuskan, dan juga memberi kepada orang yang tidak mahu memberi. Mudah-mudahan dengan 3 sifat ini menjadi penghubung kita dengan baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan majelis kita diberkati oleh Allah. Sebetulnya saya hadir di sini berkahnya Habib Jamal. Saya ada acara dan saya tanya sama Habib ada majelis di mana yang saya boleh ambil barakah? Oh ya, di tempatnya Abah Taat, tempat ada punya sahib. Akhirnya hadir juga. Apa yang menyebabkan saya datang ke sini kalau bukan juga mencari barakah dan juga rahmah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi melalui perantara, melalui orang-orang yang dapat memberikan nasihat dan petunjuk. Khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang paling baik adalah orang yang banyak memberi manfaat kepada orang lain. Mudah-mudahan majlis ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan semua pelajar-pelajar yang belajar di tempat ini diberikan oleh Allah ilmu bermanfaat, ilmu yang melahirkan rasa takut kepada Allah, ilmu yang melahirkan akhlak mengikuti baginda Rasulullah, ilmu yang menjadi harapan kepada Nabi terhadap umatnya. Ada 4 orang yang menjadi harapan Nabi SAW. Saya harap semuanya di sini termasuk daripada keempat-empatnya atau salah satu daripada 4 ini. Yang pertama adalah kun aliman. Jadilah kamu orang yang berilmu. Au muta'alliman, atau orang yang belajar ilmu. Au mustami'an, atau pendengar ilmu. Au muhibban, atau pencinta ilmu. Wala takun khamisan fatahlak. Jangan jadi yang kelima. Apa yang kelima? Bukan orang berilmu, bukan belajar ilmu, bukan pencinta ilmu, bukan juga pendengar ilmu. Kalau tidak termasuk daripada 4 ini, kamu akan binasa. Kata baginda Rasulullah SAW,